Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum lebih lanjut, alangkah baiknya untuk menekan tombol like, subscribe, dan tanda lonceng di sampingnya supaya tidak ketinggalan informasi dari channel kami. Mari kita bangun channel pengobatan ini agar lebih bermanfaat. Pada episode kali ini, kami mendapatkan kesaksian kembali dari konsumen kami atas kesembuhan dari penyakit yang dideritanya, di mana kesaksian tersebut disampaikan oleh bernama Linda Yati, beralamat di Desa Sukamaju, Kecamatan Sungai Rotan, Kabupaten Muara Enim, Palembang, Sumatera Selatan, dengan keluhan batuk dan sesak napas. Berikut kesaksiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak, saya mau berbagi sedikit. Ibu saya sudah beberapa tahun belakangan ini mengalami sakit-sakit. Sudah berulang kali ke rumah sakit dan sebagainya untuk sekedar memeriksa dan mengobati sakit ibu saya. Namun, keluhan bukan berkurang, malah makin banyak penyakit lainnya yang dialami ibu saya. Sedih, Kak. Secara saya anak perantauan, tidak merawat dikala ibu sakit, dan lain-lain. Dan akhirnya setelah lama mencari-cari di internet, saya dan ibu menemukan produk KNC Jelly Gamat. Awalnya ibu saya ragu karena ibu tidak pernah belanja online. Namun setelah saya coba dan saya yakin bahwa ini bukan penipuan, dan bismillah kita beli KNC Jelly Gamat ini. Selang beberapa lama ibu mengkonsumsi KNC Jelly Gamat, mulai ada perubahan. Yang tadinya ibu saya suka batuk lama mulai hilang. Yang tadinya ibu saya susah narik napas, itu pun mulai menghilang. Ibu saya juga sakit di bagian punggung dan bahu atas, dan alhamdulillah berkat izin Allah dengan perantara KNC sekarang sudah mending, dan ibu saya masih melanjutkan obat ini sampai sekarang. Dengan harapan Allah akan angkat penyakit ibu saya dengan obat ini secara perlahan. Terima kasih Kak sudah menyediakan produk unggul seperti KNC, sehingga Kakak sudah banyak membantu masyarakat luas yang mengalami berbagai macam penyakit. Semoga berkah usahanya, Kak. Nah, itu adalah kesaksian dari konsumen kami atas kesembuhannya. Jadi, tunggu apa lagi? Segera Anda dapatkan KNC Jelly Gamat dengan memesannya secara online kepada kami, baik melalui SMS ataupun WhatsApp dengan format sebagai berikut. Ketikkan HW strip KNC, jumlah botol, nama lengkap, alamat lengkap, nomor telepon atau HP. Lalu kirim ke 082 262 103 284. Contoh pemesanan: HW strip KNC 5 botol, Aisyah Triani, Jalan Raya Cibarusah nomor 30, Desa Sukaresmi, Kecamatan Cikarang Selatan, Bekasi 082 218 sekian-sekian. Setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk HW strip KNC untuk mempercepat proses pelayanan. Perlu diingat, kode produk HW strip KNC merupakan kode yang harus Anda cantumkan di setiap pemesanan, karena tanpa menggunakan kode tersebut kami tidak akan memprosesnya. Dapatkan layanan kirim barang terlebih dahulu, barang sampai transfer kemudian. Untuk harga satu botol KNC Jelly Gamat sendiri yakni Rp155.000 dan dapatkan potongan harga setiap pembelian 4 botol, 5 botol, dan seterusnya. Beli lebih banyak maka lebih murah. Disclaimer produk KNC Jelly Gamat aman dikonsumsi dengan legalitas resmi Dinkes, BPOM, dan Halal MUI. Adapun reaksi dan manfaat KNC Jelly Gamat pada setiap individunya akan berbeda-beda, tergantung kondisi tubuh, tingkat keparahan penyakit, dan juga keteraturan konsumsi. Jangan lupa like, subscribe, share, dan komen channel kami supaya dapat info terupdate dari produk kami.